Iya, 05. Okay. Sure. Usubhalile homework yakho? Ya, but I think akayiqedi lelo kwamanje. Alright, like angithi ngikutshela sizothula into esibese ngikutshela yona. Uzwile? Ya. Like usukulesikhathi like kule nto ezenzakalayo ngomzimba wami angisezwa kahle and ngicabangela ukuthi ngikhulelwe. Like into le isiyenzakale for 2 months, angazi ukuthi ngenzeni. But kuba lapha kumele wazi ukuthi into lesihlela njani, angazi usingacabanga ukuthi senze njani because sase lento esisayisamile ne, but Hayi, uzungitshele njalo. Sasiyi-two siyenza le nto leyo, wangitshela wathi uyangithanda. Sonke sisesikoleni. Imagine. Deputy girl mina sengizoshiya isikolo ngenxa yakho Leon. Hayi. Sami. Hayi. Yazi icebo lezakho sibancane, but sizophuma icebo ngecebo lami. Ngiyacabanga ukuthi wona kuzo yazi ukuthi ufika kanjani, but ngicela ungacabanga izinto. Ayenze ngiyekele ucabanga njani nzima, wena uzoqhubeka nesikolo ube right yonke into. And then mina ngizohlala 9 months ngilo mntwana, ngihlale isikhathi sonke, ama-dreams ami wonke ephele. Ngenzeni? Buka sithando sami, manje siyaxabana, asikwazi ukubumba icebo lokuthi senze njani. Into le ibonakele, sithando sami, ngiyacela, ngicela sikwazi. Ukwazi ukuthi ngifuna ukuba ngu-SE, ukwazi ukuthi ngifuna ukuba Ngiyazi, ngiyazi, sithando sami, ungaxabani.